Kuchepa kwa alangizi aulimi opezeka m'midzi kuchititsa kuti alimi ang'onoang'ono azikanika kulandira ulangizi wa ulimi mu nthawi yake. Ndondomeko ya ulangizi wa malimidwe imalimbikitsa kuti mlangizi mmodzi akuyenera kukhala ndi alimi osaposera 750, koma chifukwa cha kuchuluka kwa alimi, mlangizi mmodzi akumakhala ndi alimi opitirira 3000. Boma pofuna kuonetsetsa kuti alimi akupeza ulangizi mosavuta ngakhale komwe kuli alangizi ochepa, linakhazikitsa pulogalamu yakutukula ulimi m'Malawi Kulima kudzera mu unduna wa malimidwe. Pologalamuyi ikuthandiza alimi ndi ukadaulo wa kalimidwe kamakono kudzera pa sukulu zapamunda zopanda chipupa, Farmer Field School. Ndi Famodzi Farmer Field School ndi imodzi mwa sukulu zapamunda ku Thyolo yomwe ikuchita ulimi wa nthochi za mitundu yosiyanasiyana. Tili ndi nthochi za mitundu itatu. Tili ndi ndoki, tili ndi Mulanje, tili ndi Zomba Red. Pa ndife Amodzi Farm Field School pano. Choncho ulimi wa nthochi izi poyamba timautenga ngati ovuta chifukwa zinali zotiopsa chifukwa cha muliri unene unazagwa mu nyengo zimenezo. Matenda nthochi zinathatu kuno, tinalibe ulophata lina lilonse la nthochi. Koma tinachita chidwi kwambiri alangizi athu atapereka pulogalamu yokuti akufuna atibweresere mbewu ya nthochi. Ferata nthochi zimene zisizamatendanso kale izi iyayi, koma tinatosangalala chifukwa kuti china chilichonse anali atitanthauzira. Choyamba anayamba kutiphunzitsa kazalidwe ka nthochi zimenezi, china anatiuzamonso kaphedwe ka matenda a nthochi zimenezi zikafuna kuzala. Tinali wokondwera kwambiri. Tsatanetsatane wa kadzalidwe ka nthochizi. Tinakumba maenje. Maenjewo anatiphunzitsa ndithu kakumbidwe kabwino kamakono, kuonesa kuti nthochi zidi ndi zamakonodi. Pokumba dzenje lathu la nthochi, tinalikumba kuya kwake tinakumba 60 cm, mbali ndi 120 cm. 120 ja timayidula kuti tiziwe tipeze center ya dzenje lathuli, 3 mita kupita pa phata lina, kuti tiziziwa kuti tikamazala nthochiyi, chifukwa tizayizalira kumbali pomwe, ndekuti sitizagwira 3 meters ija. Koma 120 ja timazayidula kukhala ngati 60 by 60, tidzale nthochi. Choncho titakumba maenje amenewa, anatipasa kamphindibe ndithu for 2 weeks to 14 days ati zenje lizizire. Titalikumba, nakumba tasiya, panatengadi ndithu 2 weeks kudikira zenje lizizire. Tinakumba dothi lachinamwali timayika kumtundawo, lachinkhalamba timayika kumusi. Cholinga chinali chokuti mvula ikabwera, chifukwa kasimaenje kuti munati timokotobala amenemo, ndebe tinali ndi chikayiko tati, "Ah, koma izo zizi tikafuna tikuzalapo chimanga ipo." Pa nthawi imene tinadikira ndithu, koma mwachisomo bete ati tingodikirana katipanga, mvula inagwa. Ndiye atanena ndithu anakanena zoona, chifukwa mvula inagwa maenjewo atisanakwirire. Choncho dothi la chinamwali lija linali lokuti madzi akamabwera liya igwera kuti muzenjemo. Lachinkhalamba chasili kumusi uku, lapansi tu limenelo loperekeza timalisiya uko. Ndiye kenako anati titenge manyowa. Nde manyowa achetu zenje limeneli timayika ndithu wheelbarrow kapena mabaketi 4 mabigiri kukuthulira muzenje manyowa okha amene. Choncho titakuthulira muzenje manyowa amene ajawo, tinatenga dothi lathu lachinamwali lija ndi manyowa aja ndikusanganiza, tinakwirira maenje aja ndikuasiya. Panathanso 2 weeks titakwirira, kuyembekeza kuti pano tizale, mbewu ibwere, tizale mu nthochizi. Nde panathabe pafupi mwezi wa mtunthu nthochi tisanalandire ya. Kwabe tinali tikuyembekeza chifukwa chikhulupiriro tinali nacho. Mwamwayi anatitumizira uthenga kuti basi mbwere musatani, musatenge nthochi, mbewu kumalamo. Nanga nthochi zimenezi zatenga nthawi yayitali bwanji kuti zifike pamenepa? Panali pa 7 January pamene tinakatenga nthochi zimenezi. Kuchokera pa 7 January kufika lero kuloko, nthochi zimenezi zatenga chaka ndi miyezi 5. Ndiye nthochi zimenezizo. Kamba kakhama la alimi a Ndife Amodzi zawathandiza kukhala ndi nthochi zochuluka. Choncho nthochi sikuti tikamatchula ndi zokhaziya, koma tili ndi malo awiri. Chifukwa chakuchepa kwa malo awawa, nthochi zina tili nazo zili kuja. Muzakayika mukudabwa kuti kodi mitundu yonse yatchulayi ilipompa? Ku achina Ndoki, Zomba Red ndi amene ali kumusi kuja. Panopo tilipo ndi Mulanje. Kwa muzadabwa kuti kodi chiwerengero chatchulidwa cha mapata a nthochiwachi ndi omwewa? Pofuna kupeza phindu lochuluka, alimiwo amaonetsetsa kuti munda wa nthochi ndi wosamalidwa bwino. Kasamalidwe ka siku ndi siku ka nthochizi, timayesesa ndithu mene muoneramu, itangowaza mvula yagwa inasekereza, atenga khasu madamu ndikukumba amene mu tipula kuti mizu ya nthochiyi ithamange, cholinga ti mutuluse muwere mbewu nsakasi zambiri kuti tithe kupereka kwa ma FFS athu amene akusalira kuti tapase mbewu ya nthochi izizi. Ndi ndondomeko zanji zomwe alimiwa amatsata pofuna kuonetsetsa kuti nthochi ndi zotetezeka ku matenda achisaka? Pofuna kukwanirisa kuti nthochi zimenezi sagwidwe ndi matenda, anatiphunzitsa komanso alangizi athu anatipempha kuti timemeze msonkhano kuzera kwa mfumu, kuti amfumu atithandizire anthu amene ali ndi nthochi zakale achose, kuti zisapereke matenda ku nthochi zathu zimene ta zanyuwanizi. Komanso tinaphunzitsidwa kuti pa phwando la nthochi tizisiya payenera kumakhala nthochi zitatu, imodzi yayikulu monga mmene mukuyioneramo, ndiye kuti tikhale ndi ana ngati awa awiri obabweranso pambuyo pa, cholinga tikasachosa nthochi iyo, zina zonse zizikhalabe, nanga phwando likhale lilatha ngati lizikhala likubwerabe, cholinganso kuti tizitulusaponso mbewu ina yapadera kuti tiziapasanso anzathu ena. Alimiwa akuyembekezera kupeza phindu lochuluka monga kale. Tikupira ulimi wa nthochi kunoko kuThyolo kunali nthochi zochuluka kwambiri, komano kunazabwera matenda a nthochi, nthochi tonse zidasoloka, zinatha ndithu. Choncho titapanga za gulu limene lilo ndi mmene anazatitumizira nthochi izi ndikuzala ndikumakhala mmene zikukhaliramo, koma panopa tikuona kuti phindu lilimo ndithu labwinonso. Poyamba tinali ndi nthochi, ndikhuya pena paliponse tinali ndi nthochi, koma kuti unabwera vuto la matenda limene linaononga nthochi zonse. Ndiye kuchoka nthawi imene yobe anthu timakhala moyo wozunzika, popeza chinthu tinachizolowera kuchoka kale. Ndiye patafika saizona kuti alangizi athu atayenda na atsogoleri ndikupita kukakambirana nawo zokhuza nthochi, ife tonse tinachilandira ndi manja awiri. Ndinkuona lero takhala pano nkumaona nthochi zimenezi zili patsogolo pathu, kusonyeza kuti ife tikukondwera kwambiri kuti moyo wathu wakale ubwerera, tithanso kuthandizana kuveka uniform ana sukulu, kulipirira sukulu, ankhale kuchigula chakudya, oloko kumanga nyumba zimene ndikukhulupirira zimene zichitika kuchoka pa nthochi zimenezi. Mwina ndimachepekedwa kumbali ya magulu 6, ndikadya zindipasa ubwino ku banja langa, zindithandizanso pa khomo panga. Mwina ndimasowekera ndalama komanso chokudya chimanichepekera, ndiye ndikagulisa ndizipeza phindu kuchokera mu nthochi. Mayendera m'mamindamu ndikuona kuti iya zili bwino. Akanakhala kuti nthochizi alangizana tiyenjezera zokwanira ndikufalikira muzi wonse, ndikhulupirira kuti bwezi mwina titabwerera chikale pa miyoyo yathu ya siku ndi siku, chifukwa timazunzika. Zuwa likabwera kuti chokudya tikhale nacho chimaperevera, koma kubwera kwa nthochizi ndikhulupirira kuti zitafalikira monse. Olo dzuwa libwere sitimasamala, timatenga nthochi zomwe zija kukagulisa, kukagula chokudya ife kumatani, kumathandizika pa moyo wathu wa siku ndi siku. Ndinalandira nthochi 49. Kuchokera nthawi imeneyo kufika pano, nthochi zonsezi apa ndi zomwe zikumera zilipo 170. Zomwe zabereka panopa tikuziona ndi maso zilipo 14. Zomwe tachosapo, takudula, tagulisa 7. Nanga masomphenya awo pa ulimi wa nthochiwu ndi otani? Ineyo ndikuyenera kuonesesa kuti anthu amene akuphunzira zambiri pa zomwe iwonso akuchita kuzera kwa ineyo. Ndimakhala ndi nthawi yowayendera, ndione kuti kodi awa atenga nthochiwa akusamala bwanji, zikukula, kuli dzuwa akuthirira, timayenera kuthirira nthawi ya dzuwa, iya. Choncho nawonso ali ndi masomphenya chifukwa akuona zimene ine ndikuchita. Kudzera mulimi wa makono titha kutukula dziko lathu. Alimi, tiye titsatire ulangizi wa malimidwe amakono.